Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fothór mazé dekódde manúic iínoré de onorá bekkúne sinó, Malaysiar mazé uggúa Ruáingga báiyoré zane mari félail de, zetará néki Malaysiar mazé bicí óile bicí femos óigiyé goi. Taháir ítararé Malaysiar fulicor torfóttu dóri baade yar age ebbar kuthót tuillíl, yá kessú no, yar baade aziya aróbbar ítararé Malaysiar kuthór mazé tuillé de dahá zar. Te tuli baade ki ki goijjé de, no goré de, ki ki óiye de, no óiye de, ar ki ki óibo de, no óibo de, hóboror mazé ziyán leikké de asé, yían onoráre aññí buzái diyum báiyain ól. Aziya tarík óilde 26 tarík, 2 mac, 2025, din óilde aziya buidbar. Hóbor yían Malaysiar ziyán néki Keddár mazé Sungai Petani asé de asé, Sungai Petanittú pablis de endilla hóbor. Eçé hóboror mazé leikké de, hóde háñttu háñse háñse morotfuaindóre Malaysiar kuthór mazé tulá giyé aziya, hon wajá zoriyan hoddé hoilé endilla uggúa morotfuaré mariyóre garai félaiyé de hosúr yíanor ilzam loiyóre ítararé kuthót tulá giyé hoiyóre leikké ba. Te yar baade aró tolóttu leikké de, eçé ziín néki háñttu morotfuain asé de asé, íinor mazé bóle uggúa Malaysiar decítta morotfua, ar só óilde Bormar decítta. Te ítararé aziya buidbaror din tuillé de eriya, buzí faijjó né? Te ar ítara ziyán néki hosúri gorí uggúa morotfuaré mari félaiyé de asé, yían óilde goto Januari macor mazé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Eçé ziín néki hodún mujrim ókkol kuthór mazé tuillé de asé, ziínor mazé uggúa Malaysiar decítta morotfua hoiddé asé, ítar nam óilde K Ganesan hoiyóre nam. Ítar boic óilde 35 bosór, yáni 35 bosór eriya, K Ganesan hoiyóre Malaysiar decítta morotfua íbar nam. Toi ítarar ziyán néki hosúri asé, kes ziyán asé, yíanoré Tamil zubanor mazé, Malaysiar zibá néki Tamil zuban asé yá, e Tamil zubanor mazé fori fúnaiyé, fori fúnai baade íte buzíyoré holla laijjé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yar baade ar ziín néki só háñse háñse añárar Bormar decítta yáto Ruáingga morotfuain asé de, Ruáingga manúic asé de asé, ítarar babote eçé leikké de asé yá. Toi ítarar nam ogaire eçé dóri dóri hoiyé de asé, ezonor nam óilde Ruhul Amin, bafor nam óilde Nur Muhammod, boic óilde 28 bosór. Yar baade ar ezonor nam óilde Muhammod Rofik, bafor nam óilde Shakir Ahmod, 40 bosór. Yar baade ar ezonor nam óilde Muhammod Shakir, bafor nam óilde Futum Busu hoiyóre nam, 46 bosór boic. Ar ezonor nam óilde Muhammod Faruk, bafor nam óilde Muhammod Solim, boic óilde 30 bosór. Ar ezonor nam óilde Muhammod Islam, bafor nam óilde Boliyamin, boic óilde 52 bosór. Yar baade lastottú ar uggúa maiyafua, zibar nam óilde Hamida Begom, bafor nam óilde Rodu Oil hoiyóre nam eriya, 47 bosór zahor. Toi ítarar yó óilde añárar Bormar decítta yáni Ruáingga zubanor mazé kes ziyán asé de asé, yíanor fura cúruttu dóra last foijjonto bekkún ítararé fori fúnaiyé, mani ítarar hosúri ki ki de, ítarar uore hondilla kes kúille de, keén keén goijjé de, ín bekkún eriya fori fúnai baade ítara só zon ín bekkún yó óilde buzí baade holla laijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te ar zibá néki kuthór hákim accíl de asé, íba óilde magistrate Khoiratul Amina Jalani hoiyóre zibá asé de asé, íbar torfóttu en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké ba. Te ar ítara bekkúnor hosúri óilde kiyán hoddé hoilé, endilla uggúa ethnic Ruáingga morotfua, ze morotfuar nam óilde Abdul Khair, bafor nam óilde Abdul Kalam. Endilla goto guzori giyé de Januari macor 27 tarikor din, binna 10 uwáttu dóra dóriyoré azinna, mani asorottú 3 uwár dormiyanot eriya. Mani binna 10 uwáttu dóra dinor 3 uwá baze de, étunor dormiyanor mazé mamala ziyán asé de asé, yían óiye de, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké ba. Te yar baade aró ítara ziín néki golti goijjé de, hosúri goijjé de ziyán asé, yíanor zagar edresor namó hoiyé de asé eriya. Toi nombor óilde 83, Taman Lokepo Seong hoiyóre, ziyán néki Taman Setia Jaya Bakar Arang hoiyóre, Jalan Kampung Sungai Baru hoiyóre, ziyán néki Daira Kuala Muda hoó de asé, Daira Kuala Muda mazé eriya. Te yar baade aró tolottu leikké de, Malaysiar ziyán néki kuth asé de asé, kuthottu ítara ziín néki hosúrbon ókkol asé de asé, háñt zon. Ítarar uore Malaysia decór zibá néki section 302 kanun keseksan zibá asé de asé, yar baade zibá néki section 34, buijjó né, same kanun eriya. Te íba loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo hoiyé. Te íba loiyóre zodi ítara ziyán néki hosúri goijjé de asé, yían sóiyi sóiyi zodi kuthor mazé zodi sabit ódde hoddé hoilé, ítarar hosúri ziyán, mani sáza ziyán asé, yían óilde endilla homos hom 30 bosórottú dóra dóri 40 bosóror dormiyanor mazé ziyólor hókum aibó, buijjó né? Toi yar baade ossé zodi ziyólor hókum no den hoilé fáñcir hókum, fáñcir hókum no aiyé den hoilé sirif zodi ziyólor hókum den hoilé 30 bosórottú dóra dóri 40 bosóror dormiyanor mazé ziyól óibo de óibo. Malaysiar ziyólor mazé hodún bari mare hoddúa, endila 12wa hañsá hañsé betor bari yó foribó. Ar aksoriyot Malaysiar mazé adde endila aró oinno oinno dec ókkolor mazé yar age fáñcir hókum óileyo, aksoriyot ya fáñcir hókum dahá no za, ziyólor hókum beci dahá za. Mani zetará niki endila kún karaba goré de asé dhoilla bodoilla, ítarar sáza endila aiyé de 30 bosórottú dóra dóri óre 40 bosóror dormiyanor mazé. Bazi óile hoódde 30 bosórottú dóra dóri 40 bosór ziyólor mazé táka foredde hoilé, éçe ziín niki manúic ókkol asé de asé, íinor mazé 47 bosóijja, 52 bosóijja, 30 bosóijja, 46 bosóijja, 40 bosóijja, 28 bosóijja manúic. Buijjó né, kessúr moot ódde ziyólor mazé ítarar sáza háitte háitte ziyólot zaibógoi. Ar kessú beci óñço zibá asé, 28 bosóijja zibá asé, buijjó niya, íba ódde zodi kuçor mazé 30 bosór yáto 40 bosór ziyólor hókum háçe den hoilé 70 bosór buró óiyoré neelibó. Buijjó né, ziyólor zindigi 70 bosór ziyólor mazé faibó né háyat, nizeré nize báfo bazi ól. Toi yar baade aró tolottú eçé kessú hóbor leikké de asé ya. Yar baade aró tolottú leikké de, eçé ziín niki sówa háñttuwa mujrem ókkol endila kuçor mazé tuillé de asé. Ítara hoóde endila ítarar hosúr ziyán asé yíanoré guñça fúnai baade yó ítara hoóde ekzone yó ítarar hosúroré kobul no há. Toi yar baade kuçor torfóttu ítararé zamin ó diya no za, zamin hoilé onora buzó, kessú maincé endila honókkán hosúrir zoriya dóra háile ítara mani zamin loiyóre bair ói zaigói fare. Bair ói baade yó endila kuçor torfóttu zibá niki tarík de de asé, tarík mutabek kuçor mazé házir ówa foré. Toi ítara endila kún karabar mamala loiyóre ítararé dóijje de yíanolla bóliyóre ítararé yáni zamin loiyóre bair gora no za en hoiyé. Yar baade Malaysiar ziyán niki mahkama yáni kuç asé de asé, kuçottu endila aiyédde Epril macor 17 tarikor din kes yíanor endila dubara abbar fúnai óibo en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Toi yar baade aró sáñte sáñte aiyédde Epril macor 17 tarikor dormiyan iínor mazé ze uggúa niki Rohingya báiyoré mari félaiyé de asé, íbar zibá niki lac asé, íbaré endila zibá niki Malaysiar forensic departmentor torfóttu ítara tahakikat goré de asé, tahakikor riport ziyán asé de asé, yíanoró entezar gorá zaibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade manúic ókkole zani fare fán, yían hon wajá zoriya ki mamala óiye de yían, onora already hoi faro de hotá, yían hon wajá zoriya óiye de. Yar baade lastottu ekká gorí ódde ítara icára gorí diyé wa, hóde endila uggúa Bormar deci Titanic Rohingya morotfua, zibáre hóde mariyóre hóde endila mari félaiyé. Te wajá óilo de, íbaye endila 40,000 hañsá hañsé thiañ, yar baade ar kessú cúna cañdi sur goijjé de endila ilzam lagai baade endila íbaré maijjé de, yíano eçé hóboror mazé leikké. Yar baade ar zibá niki morotfua asé de asé, mani mori giyé de morotfua asé eriya buijjó né, Abdul Hair hoiyóre. Íbar boc óilo de 20 bosóror atarafar mazé endila mikká óibo, mani uore yáto tole mikká endila mikká óibo. Toi yar zibáre mari baade endila giya ziín niki caddor giya hór asé uá, íin loiyóre beraiyóre garai félaiyé endila íin tin hoiyé de eriya buijjó né. Toi háire acá gorí onora buzi faijjó bái enol. Te hás gorí Allaye ze uggúa añárar Rohingya báiyoré mari félaiyé de asé, ítararé jonnot ata gorouk, báibaré duniyar mazé su hata óiye de hoilé dua gorír. Yar baade yó bazi óla hár uggúa Rohingya koume yián nan fúniyóre ibrot hásil goríba, kanun hóde yíanoré átot lonon. Buijjó niya? Cóñço cóñço hodún maincóttu hosúri ókkol ói zagói, ziínoré niki nozor andaz gorí fare. Lekin hodún hodún sáza ókkol, hosúri ókkol añára gorónor zoriya nize duk fai de fai, nizor femili mazé nizor bou óite duk fa, nizor fuainde duk fa, nizor egana gucíye duk fa, bout zon tokolifor mazé aái zagói. Yá mesalor toror uore añárar hodún Rohingya báiyain ókkolóre ziínoré niki hosúrit bazai de asé fañs zon, só zon, hát zon. Éçe kessú manúic hondila asé hoi faróne, maincé uggúa hodúa dhum mari gu matár ló hóde endila ar zonor hoijjaré, ar zonor mamalaré nobáfi nosinti uitará ziyán niki mamala goijjé de asé, yíanor mazé tale tale itará zaiyóre fal diyé goi, yá uitará zeén hosúri goijjé de asé, uitará ziyánot baijjé, yíanor mazé itará yó baijjé. Toi zetaráttu niki cúna cani azi giyé hoiyóre, báibaré logiyé de asé. Toi onoráttu, onorár cúna gin ó gil goi, thiañ gin ó gil goi. Toi yar baade no cúna faila, no thiañ faila. Toi onorá buzí goillé goijjó, no buzí goillé goijjó, ziyán mamala asé de asé. Lekin aziya mamala hottór boddo ói giyé goi. Onorá duk faiba de faiba, onorár fura family member bekkún rastat aái zagói hóde, aziya endilla ói giyé goi. Taháre Allaye añárar hár uggúa Rohingya koumoré hedayot douk ar hefazot gorouk. Mumikáttu basi tákiba deri bazi ól zeddúr faro eddúr endilla maincóre zane mara, tara dhoilla borilla ziín niki goré de asé, íinottú basibólla. Toi yián Borma, Bangladec no, Bangladecor mazé házaro soddo hañt ókkole Rohingya koumoré zulum goríyoré basi zaigói fare. Edíkattu goillé oçáttu neeli aái zagói de endilla bicí dehá za. Toi Malaysia dec ziyán asé de asé, yiánor mazé adel kanun asé de dec yián. Buijjó né? Yiánor mazé ze dece decót ók goi, ze koum ók goi, Malaysia decót ók goi, baár decót ók goi, zulum goijjé, kanunor muúntu baijjé de hoddé hoilé, íbaré kanun mutabek goríbo de ham. Buijjó né? Malaysia decór bodda bodda montiri ókkolóre dó kanunor uore muúntu loiya de onorá no dekó. Tetala hoidé báiyain ól, Malaysia decór mazé ziín niki hodún bodda bodda hóraf ham ókkol asé de asíya, hóraf ham hoilé onorá buzór, íinottú basibálla kucíc goríba. Assalamu alaikum.